Data laju deforestasi ya di 3 provinsi ya. Data sawit daya tampungnya ya, kecukupan 30%-nya masih cukup atau enggak. Beberapa NGO sudah memprediksi bahwa ada 7 perusahaan yang kemudian mungkin mengganggu das di 3 provinsi itu. Nanti kita lihat, kita buka apa. Bencana ekologis di Sumatera telah merenggut rumah, keluarga, dan hilangnya rasa aman warga. Jalan terputus, listrik padam, bahan pangan menipis, membuat banyak orang terisolasi, membuat hidup terasa sulit. Di tengah duka ini, negara wajib hadir penuh dengan mengerahkan seluruh sumber daya, membuka akses logistik, dan memastikan pemulihan cepat. Namun, tanggung jawab korporasi atas kerusakan ekologis harus ditegakkan agar tragedi ini tak terulang. Hanya dengan pelindungan lingkungan yang kuat dan transisi energi yang adil, kita dapat menghentikan siklus bencana dan menjaga masa depan negeri.